Lo kënnt erëm déi Zäit, wou ee muss drun denken, sou lues d'Wanterpneuen erëm opzeleen. Zu Lëtzebuerg si vum Gesetz hier d'Wanterpneuen net un den Datum gebonnen, sondern un d'Konditiounen. Sollt et Schnéi, Äis oder Schnéimatsch sinn, muss ee Wanterpneuen hunn. Wanterpneuen sinn duerch M und S a Verbindung mam Biergpiktogramm gezeechent. Fir ze verstoen, wéi wichteg Wanterpneue sinn, erklären ech iech eng Kéier den Ënnerscheed tëschent Summer a Wanterpneu. Hei hu mer de Summerpneu, hei hu mer de Wanterpneu. Am Profil kann een direkt den Ënnerscheed feststellen. De Wanterpneu huet eng Dréirichtung, esou datt d'Waasser an de Schnéi optimal kënne verdrängt ginn. Zousätzlech hu mer hei beim Wanterpneu déi kleng Lamellen hei, déi sech am Schnéi kënnen agräifen. Doduerch gëtt d'Haftung bis zu 50 Prozent verbessert. Wichteg dozou ze soen ass awer, datt wann de Pneu ënner 4 Millimeter ofgefuer ass, dass dann déi Lamellen hei am Schnéi net méi sou effikass sinn. De Pneu ass wuel nach ëmmer wantertauglech, just am Schnéi ass en net méi sou gutt. Well Summer a Wanterpneu fir verschidden Temperaturberäicher ausgeluecht sinn, ass d'Gummimëschung vum Pneu ganz wichteg. Fir dass e Pneu kann Haftung opbauen, muss en eng gewëssen Temperatur erreechen. Dofir ass d'Mëschung vum Wanterpneu méi mëll. Dat ass de Grond, firwat e Wanterpneu och net däerf ze al sinn an ongeféier no 4 bis 5 Joer u sengen Eegenschafte verléiert. Den Datum vum Pneu fannen ech bei DOT. Do sinn déi lescht 4 Zifferen déi ausschlaggebend sinn. An dësem Fall hätte mer 12 18, wat bedeit, dass en déi zwieleft Woch 2018 hiergestallt ginn ass. Et kann een dovun ausgoen, dass Wanterpneuen Summerpneuen iwwerleeë sinn, soubal d'Temperaturen ënner 7 Grad plus falen. Wann Dir Är Rieder wëllt selwer montéieren, musst Dir op d'Dréirichtung oppassen an och esou, dass déi gutt Pneuen mat deem meeschte Profil op déi hënnescht Achs kommen. D'Ursaach heifir ass, dass den Auto an de Kéieren doduerch stabil bleift. Nieft Wanter a Summerpneuen ginn et och nach All-Weather-Pneuen, bei deenen an de leschte Joren och vill Progrèse gemaach gi sinn. Dës Pneue sinn am Wanter zwar net esou effikass wéi e richtege Wanterpneu, kënnen awer eng Alternativ si fir Leit, déi net all Dag mussen erausfueren. De Virdeel vun dëse Pneuen ass, dass een se net brauch ze stockéieren an och net all Kees brauch ze wiesselen. Wann Dir Iech net sécher sidd, ob Är Pneuen nach gutt sinn, sief et de Profil oder den Alter, kënnt Dir bei eis am Diagnostik Center um 45 00 45 6007 Rendez-vous huelen a mir kënnen Iech dann individuell beroden.